hacia el encuentro de los sonidos de mi tierra. Y la pluma viaja, y viaja por diferentes pensamientos de personas que ya tienen un largo trecho transitado, de otras no tanto, y de otras que comienzan a tejer sus primeras armas en las canciones, en la letra, en lo que significa traducir en una poesía lo que se piensa. En ese camino uno considera que estás Ezequiel Ávila, poeta de aquí, o letrista de aquí, de la ciudad, de la provincia de Santa Fe. Sí, es un poco el camino que uno está siguiendo. Bueno, de chico siempre me gustó escribir, por ahí empieza haciendo como un juego, dedicándole canciones a lo que vive, a sus familiares, y después con el tiempo, digamos, fue un poco un modo de expresarme, y que bueno, hoy en día me acompañan esas canciones que uno va haciendo. Pucha, qué linda es la vida cuando se vive de adentro, cuando se anda sin careta disfrutando del momento. Pucha, qué linda es la vida, con ella voy aprendiendo. Una pausa en el camino, preguntas en la balanza, dicen que no tengo nada, pero esa nada me alcanza, porque desnudando el alma el hombre se hace esperanza. Que mi hija sea libre en el terruño que ama, que sea libre como el viento, el sol, la tierra y el agua, y que no existan fronteras que puedan truncar en sus alas. Quiero vivir esta vida, disfrutar cada segundo, cantar las coplas sinceras que salen de lo profundo, y no olvidarme que tengo un corazón vagabundo. Desenredando los hilos del tejido de la infancia, pude ver que soy un hombre que fue perdiendo su magia. No hay que dejar de ser niño, no pierdas esa sustancia. Por la laguna de nieva lo vi pasar a mi abuelo, pitando un cigarro armado para quemar los desvelos, y me imaginé a su lado recorriendo el mundo entero. Cuando alguien me pregunta, flaco, ¿cuál es tu trabajo?, lo miro y le respondo, soy cantor de los de abajo. Ser cantor es un oficio, pero si es puro tu canto, quiero vivir esta vida, disfrutar cada segundo, cantar las coplas sinceras que salen de lo profundo, y no olvidarme que tengo un corazón vagabundo. Poeta o letrista que intenta traducir lo que ve, o tratás siempre, o buscás, mejor dicho, otras imágenes que no tienen que ver con el paisaje que te rodea a la hora de escribir. No, generalmente están arraigadas a lo que uno vive, a lo que me gusta principalmente. Puede diferir el paisaje, tengo canciones a la costa santafesina, donde es un lugar que me gusta y donde viene parte de mi familia, y como también tengo a los barrios de santafesino, digamos, porque es donde uno se ha criado, y como que va fusionando esos paisajes, esas vivencias, pero son todas cosas que uno ve, que uno vive, o cómo interpreta
¿no es cierto?, la vida Ujú. o diferentes cuestiones. ¿Sentís que por ahí la bronca o la impotencia de aquellas cosas que no te gustan que pasen, las traducís en tus canciones? Sí, sí, sin duda. Creo que, bueno, te nombraba recién Horacio Guaraní, me crié primero cantando como un juego esas canciones, a veces sin interpretar lo que quería decir la letra. Y creo que, bueno, esos artistas decían lo que pasaba en su realidad y creo que es para un cantor importante decir lo que pasa y lo que siente y ser sincero con su propuesta. Y bueno, en mis canciones también suelo hablar de diferentes problemáticas sociales o actores sociales que por ahí están relegados. Y a veces la música tiene eso, que empieza siendo una canción y esa letra va entrando. Y bueno, creo que sí, que eso es lo lindo de la música. Y cuando empecé a hacer las primeras canciones como que me sentía lleno y que me gustaba eso, porque estaba contando lo que sentía y lo que vivía. O sea, la podía defender a muerte a esa poesía. Qué lindo. Bueno, ¿qué vamos a escuchar hoy? Y bueno, Tiza y Barro, Bien, puede sí, ser sí, también. Bueno, vamos a Vamos a ver. escucharlo. Vamos a escuchar. Ahí va el maestro de los barrios olvidados, llevando esperanza a los pichones marginados. Ahí va el maestro de tiza y barro, sangrando verdades, dejando su vida por aquellos que estudian con la pancita vacía. Ahí va el maestro de tiza y barro, nadie se da cuenta que todos los días está sembrando sueños con su trabajo de hormiga. Ahí va el maestro de tiza y barro. Una canción que se ha quedado entre los ranchos, mate cocido calentadito en un tarro. Ahí va el maestro de tiza y barro, cubiertas quemadas, lucha por salario, y ves que piden libros y comedor en su barrio. Ahí va el maestro de tiza y barro, nadie se da cuenta que todos los días está sembrando sueños con su trabajo de hormiga. Ahí va el maestro de tiza